Pamiarsa, nyanggra Rahina Galungan miwah Kuningan, pangarsan penjor nincap. Ring tengahing agengnyane parikrama, wenten sane milih numbas penjor saking pangrajin penjor. Kahanan puniki dados selah usaha majeng pangrajin penjor sane sampun jadi. Ring sajeroning nyanggra Galungan miwah Kuningan, parikrama umat sayan nincap tur wenten sane nenten polih galah ngaryanin penjor, raris milih numbas penjor jadi saking para pangrajin. Anutin sesela ring Perumahan Dalung Permai Badung, Anak Agung Made Mahadewi ngawigunayang selah inucap. Ida sane ketahnyane madolan sarana upakara, pamekas ring pangrauh Galungan, Ida sareng okan Ida taler madolan penjor jadi. Pamekas ring Galungane mangkin, sawatara 60 penjor jadi sampun kasiagayang. Penjor sane kadol antuk makudang-kudang soroh, ngawit arga 250 kantos 1,5 yuta rupiah. Pesenan sampun katrima daweg awukune sadurung Galungan. Tur akehan penjor kakirim ring rahina panyajan miwah panampahan. Indik lakaran penjor kauningin nenten nampenin piambeng. Iing rauh saking Bangli miwah Petang. Bambunya dari Bangli ada, dari Petang ada. Ini Ibu jual penjor jadi ini untuk Galungan dari harga berapa sampai berapa? Dari harga 450 sampai 1,5 juta gitu. Usaha musiman puniki ngicinin pikolihan. Sakadi ring Galungan ngenem bulane lintang, Mahadewi nureksain polih omset sawatara 20 kantos 25 yuta, tur kaptiang ring warsane mangkin sida nincap. Penjor dados silih tunggil sarana sane mautama ring rahinan jagat Galungan. Agengnyane pangarsan miwah parikrama umat, ngawinang akeh sane milih numbas penjor sane sampun jadi. Kawentenan inucap, taler kasanggra becik pangrajin penjor dados selah usaha, tur nglimbakang becik ekonomi krama ring pangrauh rahinan. Winata, Bali TV.